Masibulele-ke utata uArchbishop Mkhamiso. Masibhekele esifundweni sethu ngequlo 64. Usizela lulumi lodwa inhlungu nasisibe sodwa nakubele kumibodwa emqamlezweni inkosi yasesulwini eyaba ngumuntu ebantwini enzelwa thina bonidini emqamlezweni. Ukholo lwethu lomaphina, ithemba lethu lomaphina, uthando lwethu lomaphina emqamlezweni. Inkosi zingaphela yonke, ityala liyahlawulwa lonke, izono zoxolelwa zonke emqamlezweni. Verse yokugqibela, zibona ingelosi phansi ziqwalasele futhi ezantsi zibona isimanga nasi emqamlezweni. Yeah.
kusasa nje masilifumani ilizwi